Mè' binè' ghetton, mè' ghântheng aslina, èka. Mènta India dâ' remma, jhâ' padhâng sholawatan mènta India. Ko' teppa' karè ngapa? Ma' request India nèka. Namilo tumiho dil topa. Adâ' ghulâ mangkèn insaf. Ghulâ mangkèn ana' baik-baik. Tan ghulâ ambu lagu India mangkèn. Ghulâ. Dâ' jhâ' nèka acarana acara maulid. Coba mon acara maulid nèka makè lagu ollè, tapè sè pentèng laguna berkaitan kalabân Nabi Muhammad. Ngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Al-a'izza wal kurama indallah. Kiai Haji Rafiqi Mahfud, ajunan Kiai Haji Rabid Khalid Muhammad, ajunan Kiai Haji Khalil Ja'far, ajunan Kiai Mukhatib, Kiai Haji Ahmad Siddiq, Kiai Haji Ahmad Baydawi, Kiai Wasiluddin, Kiai Dendi, Secara istimewa Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Muhdar bin Syekh Abu Bakar, dan juga tidak lupa Kiai Saifuddin, juga Kiai Abdul Mukid selaku pengundang, dan juga Kepala Desa, desa napa kanto? Sumber Jeruk, yaitu Kiai Fawaid. Dan seluruh para kiai yang hadir, mohon maaf tidak bisa saya sebut satu per satu karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut dâ' sadhâjâ bhâdhân kaulâ molja'aghi, juga tidak lupa Majelis Pesona Al-Kautsar sè kasempatan mangkèn juga dirangkai dengan Maulid Nabi yang bertepatan dengan milad yang ketiga. Mudah-mudahan Majelis Pesona Al-Kautsar sareng Allah terros èparèngè istiqomah. Bânnè coma Majelis Al-Kautsar, tapè sadhâjâ muhibbin padâ istiqomah. Alhamdulillah, sè hadir nèka bânnya' binè'en. Padahal tempatnya sudah dipisah, biasanya sini cewek, sini cowok, adâ' binè' kabbhi la. Sè lakè' ta' nemmo kennengngan neng-tengnga'anna rè. Mudah-mudahan bukan cuma kita dipersatukan, dipertemukan di Sumber Jeruk, tapi di akhirat kita dipertemukan kembali dan bahkan dengan syafaat baginda Nabi kita tidak masuk neraka, sadhâjâ maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Kenapa harus shalawat? Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, saya nyatakan di mana-mana, shalawat ini adalah ibadah yang nyaris tanpa syarat. Shalawat adalah satu-satunya ibadah sè ta' bhuto syarat, ta' padâ bi' sè laèn. Amalan yang lain, kalau kita membaca amalan-amalan yang lain, Kalau kita berzikir, zikir yang kita baca harus kita tahu makna yang kita baca meskipun secara ijmalan. Orang yang istighfar itu harus tahu bahwa dia mohon ampun kepada Allah. Orang yang menyatakan Allahu Akbar, dia harus tahu bahwa dirinya membesarkan Allah. Tapè orèng sè maca sholawat makè ta' tao ma'nana, sè penting maca sholawat, sampèyan nèka ampon ollè ghânjhârân bân sampèyan bhâkal tekka hajhât. Mangkana sampèyan nèka mon bâdâ sholawat nga' nèka, nèka tèngghâl makè ta' onèng. Raqqat ainaya syauqan. Sampèyan la meddem sanèka. Mè' pola ngèddhâ makè sholawat. Sholawat yang pertama, tidak butuh tahu makna. Orang yang baca sholawat, dia tidak tahu maknanya, sholawatnya akan sampai kepada baginda Rasul, dia akan mendapatkan balasan dari sholawat yang dia baca. Ini yang pertama. Yang kedua, tidak perlu ijazah. Amalan sè laèn nèka para rabu kodhu bâdâ ijazah. Mon tadâ' ijazah, biyasana ta' mandhi. Mangkana èbâca ghâllu, "In sahhat hadhihil ijazah, ajaztu lakum, qabiltu nikahaha wa taswi." Wah. Mè' binè' ghetton, mè' ghântheng aslina, èka. Mènta India dâ' remma, jhâ' padhâng sholawatan mènta India. Kok teppa' karè ngapa? Ma' request India nèka. Namilo tumeho dil topa. Adâ' ghulâ mangkèn insaf. Ghulâ mangkèn ana' baik-baik. Tan ghulâ ambu lagu India mangkèn. Ghulâ. Dâjâ nèka acarana acara maulid. Coba mon acara maulid nèka makè lagu ollè, tapè sè penting laguna berkaitan kalabân Nabi Muhammad. Ngghi. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi في ربيع الأول، وذاك في عام الفيل. Kan saè ghi dhingngaghi, kan ghi? Namilo. Masa' sholawat èssèna namilo? Huh, sebel deh. Ghi teppa' karè ngapa dinna' rè, cè' sarana ghâllu. Ini padhâng la potongan nga' rèng Arab. La sè nga' Habib dâ' iyâ ta' langkong, Bib. Ghulâ mon apolong bân Habib nèka neng-senneng sossa. Sennengnga polana apolong bân dzurriyana Kanjeng Nabi. Sossana, kala ghântheng. Ya, aslina padâ, padâ keturunan Nabi, cuman ghulâ Nabi Adam nèka Nabi Muhammad. Ghulâ dâ' Nabi kèya keturunan padâ, kèng ghulâ tako' ghi' lèbât Abu Jahal apa rowa? Tako' ghi' lèbât ka Fir'aun apa rowa? Mangkana ghulâ messen man-kamman, mon ngonjhâng ghulâ jhâ' papolong bân Habib, papolong bân janda. Nanti kita bagi dua, Bib. Ca'na Habib mè' ngonjhâng jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kènga'è. Sholawat itu yang pertama apa? Hilang langsung. Ah, ghi' terrossaghi. Nah, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Yang pertama, meskipun tidak tahu maknanya, bhunten nopo-nopo. Ngghi? Sholawat makè ta' tao ma'nana, ta' napa sampèyan la bâca sholawat. Nomor dua, sholawat itu tidak perlu ijazah. Amalan-amalan yang lain mon èbâca sampèyan aqrabu lil ijabah, lebbi semma' ètarèma. Biyasana mon bâdâ bâcaan nèka, bâdâ bâcaan nèka, harus ada silsilah yang muttasil, harus ada ijazah. Sholawat, ta' osa ca'èpon ulama, sudah ada ijazah langsung. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. Nah, kor la apal makè tasliman tolo, Pak. Yang lain butuh ijazah, sholawat gak usah. Yang nomor tiga, yang lain amalan itu butuh ikhlas. Baca Al-Quran, boleh gak tahu maknanya tetap dapat pahala. Karena Al-Quran al-muta'abbad bitilawatihi. Baca Quran itu gak tahu maknanya, gak apa-apa. Dianggap ibadah, dapat pahala sama dengan sholawat. Tapi baca Quran harus ikhlas. Harus baca Al-Quran, harus hurufnya tepat. Mangkana makè ngajhi Al-Quran mon huruf ta' patè teppa', nèka ada ancaman. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' rèng ngajhi Al-Quran, bi' Qur'anna nèka justru èlaknat. Anapa? Qur'anna justru budhu, pan èbâca ma'nana aobâ. Bânnya' rèng ngajhi Al-Qur'an nèka ta' ètemmo huruf bâca apa, karo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna ta'lamun. Inna fi dzalika lahum wa hum kharijina minha lahum syai'un qalilun. Inna fi, can malaèkat dhâr dhuli matè pok-pok kacèthak jâ. Apa sè èbâca jâ? Bâdâ terro kadhâng jhung hebadan polè, bânnè karo huruf sè lo' jelas. Bân sowarana bhâreng èlang karo katella' kabbhi ngetthok. Ngoca' nga' terbilum pentong bi' ko' marèna. Wah. Sè kemma sè monyè kuntilanak jâ, Ka'? Lah, sholawat itu gak apa-apa sampèyan. Sampèyan tidak tahu maknanya, bhunten napa-napa, silakan baca. Sampèyan tidak ikhlas. Sampèyan sè maca sholawat ta' ikhlas. Kenapa kok baca sholawat? Bâ' adâ' bâdâ kalimat dua kok, ma'lè. Itu gak apa-apa. Selain sholawat tak bisa sanèka. Orang yang menyampaikan sholawat, menghaturkan sholawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, gak tahu maknanya, dia tidak dapat ijazah, dia tidak ikhlas. Sholawat sampèyan pagghun èpadâpa dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad pagghun ajâwâb dâ' sholawat sampèyan, dan dengan sholawat itu kita akan menjadi orang yang tegga hajat. Iyâ, ta' kor la ngartè, Lè'. Kan padâ-padâ Madhurâ jâ sa'-kassa'. Kan cuman bhidhâna sampèyan Madhurâ swasta, ghulâ Madhurâ negeri. Iyâ, ghântengan engko' sana. Iyâ, ghellâ'. Sampèyan ta' kèra parcajâ mon ghulâ ghâbâlâ ghântheng. Ta' kèra jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Sampèyan parcajâ. Nèka bisa èpamolè kadhâ'. Iyâ kan sè penting ngartè, mon karo Bondowoso bân Madhurâ bhâsana kan padâ kan, ghi? Padâ, insyaallah. Iyâ bâdâ sè laèn, Songennep nèka bâk laèn. Songennep bân Bhângkalan nèka banyak, meskipun sama-sama bahasa Madura, ada yang beda. Contona, tolos. Saya Bangkalan, Bangkalan tuh gak ada bahasa tolos. Mon Songennep, "Lha sampèyan tolos sè karo ma'aè?" Apa tolos? Dhâddhi. È Bangkalan mon tolos, ta' ècokor. Tolos. Ghi padâ Madhurâ kèng laèn. Saya pernah ke Kalimantan Barat, dâpa' ka Sapahe Patabâr. Pola ustad kasokan lân-jhâlânan torè ka tembok. Para'na santap bi' ghulâ sè ngoca'. Rèken ko' nyangghu cekcek ngara. Ternyata di Pontianak itu kalau jalan itu tembok. Saya ke Banjarmasin, ustad pola kasokan pencok. Apa boleh lah? Apa pencok? Rojak. Oh, jadi orang Madura yang ada di Kalimantan Selatan kalau rujak itu pencok. Saya ceramah di Bawean, aobâ mancok. Enjâ' mon rèng Bawean pantar ka Bârâjârru' lebur. Buk, mellè mancok duwâ'. Ta' osa mellè, Lè', ngala' è kandhâng. La ècampor bân thong-calathong apa? Ya, bahasa. Makanya kita itu beruntung meskipun bineka tapi tunggal, meskipun berbeda-beda, kita adalah satu tujuan. Ghi? Tao, ta' napa bahasa kita, napa-napa polè sè Madhurâ bân sè ta' Madhurâ. Madhurâ padâ Madhurâna bhâi, bahasana ta' dâ-padâ, cem-macem napa-napa polè bân Sorbhâjâ. Itu padahal kita cuma dibelah lautan yang jaraknya cuma 4,5 kilo. Jhâu bahasana, jhâu. Bâdâ sè padâ, kèng bâdâ sè jhâu, bâdâ sè cè' laènna. Ca'na rèng Sorbhâjâ, "Alon, Ca'." Laonan. Madhurâ, "Alon, Ca'." Goncang. Èngghi laèn. Mon Jhâbâ mangan nèka ngakan. È Madhurâ mon mangan rè, lempo. Apa kan laèn, Ka'? Jhâu. Mangkana mon pas rèng Madhurâ alakè rèng Sorbhâjâ makè ma'-semma'. Ambu mon pas padâ ta' tao bahasana, kiamat malem pertama. Sè lakè' Sorbhâjâ, sè binè' Bhângkalan. Ta' tao, sè Madhurâ ta' tao ca' Jhâbâ, sè Jhâbâ ta' tao ca' Madhurâ. Kiamat, yâ. Malem pertama sè lakè' ngoca' sè binè', "Cekkel, Dhi'." Bâ, HP maksodda, tegghu'aghi. HP! Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Lè ca'na sè lakè' HP, "Cekkel, Dhi', cekkel, tegghu'aghi." Rèng Bhângkalan soro cekkel, sarè lè'èrra bi' sè binè'. Mandellik sè lakè'. Ca'na sè lakè', "Cekkel, Dhi', cekkel." Bu sè Bhângkalan jhâ' rèng anyar alakè terro ta' andi' ana', akhèrra usul sè lakè', Bhângkalan mon terro ta' andi' ana' maso' KB. Kan padâ makè kanto kan, mon terro ta' andi' ana' maso' KB kan? Ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dhi', maso' KB." Alhamdulillah, kembhâr. Adâ' cècèrra sakalè. Ta' langkong, ghulâ toju' korsè nèka, ta' langkong, yâ. Seppo-seppo ta' langkong. Ghulâ ta' nyaman, coma jhâ' rèpot ghulâ. Kèya ghulâ ngartè, pon, èberri'i korsè rè bânnè kèng molja, kèng kènè', tao kolè. Karna ghulâ makè ta' langkong ghulâ toju'. Mon ghulâ toju' bâbâ, èlang karè cèthak ketthok ghulâ. Mè' ta' manjheng, ghulâ mon manjheng ta' kowat. Makanya saya terpaksa duduk meskipun agak cangkolang, sapora. Karena ghulâ mon manjheng ta' kowat. Saya pernah kecelakaan tahun 2004, sehingga ghulâ manjheng abit nèka ghulâ ta' kowat. Makanya ghulâ pilih duduk meskipun agak cangkolang. Seharusnya kan berdiri bisa mon terro èkatèla'a. Tapi mon manjheng ta' kowat ghulâ, manjheng abit ghulâ ta' kowat. Toju' abit ta' kowat. Kèng mon napang. Yâ. Lè, maksudnya istirahat. Loh, saya masih belum istirahat ini, belum istirahat. Saya tadi jam pertama dekat sini, di, apa namanya tadi saya? Grujugan. Jam pertama, ba'da maghrib. Jam kedua pindah. Paranjhegan. Saya sudah dua, Ki Dul Mukit nelpon torè sè tello', "Sapora Ki Dul Mukit, ghulâ palèng eppol samalem coma bisa ongghâ du kalè." Pengajian maksudnya. Pengajian. Èkabin bi' ko' marèna. Jadi, meskipun nyampe sini agak lambat, mohon maaf. Karena tello' samalem. Jhâ' makè ta' ghellem èpaksa. Yâ, dhung-kadhung èpaksa bi' ghulâ, yâ, èjâ-kajâ pong bâdâ ngonjhâng. Lan ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an ènggi dhâddhi. Pon. Apa? Lah, pola ngonjhâng Bruddin kèng teppa' kangko' sè èonjhâng. Enjâ'. Makè padâ nangès ta' lagu India ko'. Ta' èonjhâng polè marghâ ta' lagu India la yâ ka'iyâ. Èrèken ko' nyangghu cè' bugângnga bi' kakè. Èsoro anyanyi, anyanyi dâ' iyâ. Ènyangghu rè'-kèrè'. Bâjhi' aku. Pon, diingat-ingat, kenapa harus sholawat? Yang pertama, sholawat hampir tidak butuh syarat. Satu, ta' onèng ma'nana ta' apa-apa. Kènga'è, kènga'è nèng. Sè nomor dua, sholawat itu meskipun tidak diijazah, semuanya boleh mengamalkan sholawat karena sudah ada ijazah secara umum. Sè nomer tello', sholawat nèka tidak butuh ikhlas, ca'èpon ulama. Orang yang beribadah apapun selain sholawat harus ditanamkan dalam hati lillahi ta'ala. Tapi orang yang baca sholawat dengan niat apapun, sholawat sampèyan pagghun èpadâpa' ka Nabi Muhammad, bân kalabân sholawat nèko kaulâ bân ajunan bhâkal tekka hajhât. Amin. Makanya sampai ada ucapan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Sampèyan punya masalah, sampèyan bânnya' kabhutowan, sampèyan andi' pangaterro, ta' lem tekka parlona sampèyan. Fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Sèttong carana. Sampèyan bânnya' pangaterro, sampèyan andi' hajhât, ta' lem tekka, malarat sè tekka. Fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira. Pabânnya' ngatorraghi sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân bânnya'. Siapa yang banyak menyampaikan sholawat kepada Nabi Muhammad, ya'tika bil faraj, sadhâjâ sampèyan sè èkaterro bi' Allah bhâkal èpaghâmpang, malaratta sampèyan bi' Allah bhâkal èpaèlang. Makè amin mon ta' maca. Orang Sumber Jeruk bilang, "Cang sapa mon maca shalawat tekka hajhât? Engko' kadhung maca shalawat jâ tor kadhâng ghân 4000, mè' ta' tekka." Di kalimat tadi ada bacaan katsira. Sè èkoca' katsira nèka bânnè kodhu bânnya' sakalèyan, tapè kodhu istiqomah. Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè maca shalawat karo mon tempona parlo, abbhu, mon rajâ otang. Jhâ' sè maca shalawat dâgghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Lah, kita kalau lagi butuh sama Allah, mon tempona sakè', samalem Allah sè èkadhibi', "Allah, Allah, Allah." Mon tempona kè' ghighir, "Allah, Allah, Allah." Mon sakè' ta' ambu sè ngolok Allah, mon tempona rajâ otang shalawat sè èpalpal, kèng tempona bârâs ghulâ bân ajunan ambu sè adzikir, mangkana ta' mandhi. Padahal konsepnya ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah. Tempona jembhâr, tempona bhunga. Mari kita baca sholawat bersama-sama. Insyaallah, munculnya pesona Al-Kautsar di tengah-tengah kita akan membawa kita memimpin, tor abhârengngè ghulâ bân panjhennengngan maca sholawat bânnè coma ketika sossa, makè la dâlem kabâdâ'ân jembhâr èghibâ areng-sareng ma'lè asholawat, sehingga mon ketika jembhâr, ketika bhunga asholawat asambhung dâ' Nabi Muhammad, buktèyaghi ketika sossa, ketika parlo bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalabân barokana sholawat. Amin, Allahumma. Perhatikan, ghulâ sering acarèta. Kholil Yasin, lha, Kholil Yasin, nyangghu ana'na kèyaè bi' empèyan. Saya ini ayah saya TNI, tani asli Indonesia. Keluarga-keluarga saya itu biasa, rata-rata Drs. Doktorandus? Bukan, dorong sate. Saya ini alamat aslinya Bangladesh, Bangkalan Desa. Nyono' ka dâlem. Mon sè toman tao ka compo' nèka ghetton, ternyata ghulâ è attas ghunong. È compo' ghulâ nèka sinyal tadâ', sampè' mangkèn. Adâ' sinyal. Kèng mon nèka bulâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo. Sapa ngoca' hui ghi' buru, nya? Dan ghulâ mondhuk nèka lambâ' rang-korang sè èkakan tang taotang, rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' nèka firok, pisah, sehingga ibu saya single parents. Sia-sia ngoca' janda pèyar bi' ko' marèn. Malarat ghulâ. Sè èkakana nèka nangghing tang taotang è pondhuk. Sampai saya itu lama nggak keluar dari pondok. Atarakat, enjâ', ka toko jhâ' andi' otang kabbhi, lan. Sèttong bâkto ghulâ nèka entar ka pangajiân. Saya masih ingat, itu kira-kira tahun 2002 silam. Saya masih kecil, ghi' kènè' lambâ'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Arapa kènè'-kènè' sè odi' rèya. Bânnya' ghu jhârângkongnga sè acaramah rèya. Wahahaha. Sènga' noro' kemmè, yu. Dhâddhi, dân kaulâ nèka sè èkakana malarat, rèng seppo apes. Saya ingat di tahun sekitar 2002 itu saya menghadiri pengajian. Yang berceramah itu namanya ada Asy-Syeikh Abdul Hamid. Saya masih ingat. Syekh Abdul Hamid ini lalu berceramah, "Sampèyan sè terro sogiyâ, saarè maca sholawat 1000. Sèra orèng sè bân arè maca sholawat 1000, maka sampèyan bhâkal èpasoghi. Mon sampèyan maca sholawat 1000, pas sampèyan nèka ta' soghi, ongghâi ghulâ ka compo'. Mon ghulâ matè, thok-patthok kobhurân ondhu mon ta' soghi." Molaè malem nèka ghulâ kalaghuna ghulâ langsung maca sholawat bân arè 1000. Terro syafaat, terro sogiyâ. Èngghi. Ghulâ maca sholawat bân arè 1000. Lah, kan ikhlas itu tingkatannya kan ada tiga, ngghi. Tingkatan yang pertama, ikhlas itu orang ibadah tidak mengharap apa-apa kecuali mengharap ridho Allah. Ini yang masyhur doanya Siti Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah nèka adu'a, "Ya Allah, mon dân ghulâ ibâdâ kèng terro sowarghâ, mon jhâuwi ma'siyat kèng tako' naraka. Dân ghulâ mon sè ibâdâ kèng terro sowarghâ, pajhâuwaghi dâri sowarghâ. Mon ghulâ ta' ama'siyat kèng tako' naraka, cabbhur ka narakana, ya Allah." Kèng mon ghulâ ta' bângal adu'a dâ' iyâ. Tako' potthon. Ini ikhlas pertama, cuma ridho Allah. Yang kedua, ikhlas itu ibadah mengharapkan imbalan surga. Ini ikhlas tingkatan kuli. Dhâddhi alako kèng terro ombhâl, termasuk sè neggu' mik-na. Mè' abhâjâng, terro sowarghâ. Ma' ta' ama'siyat, tako' naraka. Itu masuk ikhlas, tapi yang nomor dua. Yang pertama, hanya mengharap ridho. Sè nomor dua, mè' abhâjâng, kèng terro sowarghâ. Ini ikhlas nomor dua. Ada ikhlas yang paling rendah. Mè' maca sholawat, kèng terro sogiyâ. Itu ikhlas namanya. Sè penting, soghi nèka mènta dâ' Allah, soghi nèka ngarep dâ' Allah, itu ikhlas. Tapè nèka palèng rendha, karena tojjhuwânna masalah dhunnya bânnè urusan akhèrat. Jelas, jelas, èngghi. Saya baca sholawat, bân arè maca sholawat 1000 para rabu. Pada tahun 2015, ghulâ pagghun maca sholawat sampè' ghulâ kalowar dâri pondhuk. 2015, ghulâ kalowar dâri pondhuk, pas rencana abinè. Tapè karna ghulâ ghi' pagghun è pondhuk, pagghun malarat. Akhèrra mènta orèng binè'. Alhamdulillah, ètola'. Loh, tapi saya kan laki-laki. Kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai, patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Saya ditolak oleh satu laki-laki, colo' jâ. Engko' rè binè' apa lakè'? Saya ditolak sama satu perempuan. Jhâ' rèngan lakè', pas ètola' ghulâ. Ma' lè ta' man-toman, mènta sè jhung raddhinan polè. Nah, baru sè nomer duwâ' nèka ètola' polè ghulâ. Du kalè ètola', tello kalè ètola', pa' kalè ètola', lèma kalè ètola', nem kalè ètola'. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Mon 2015 ta' abinè, alakèya bhâi." Mon kabbhi nola' kabbhi adâ' endâ'. Baru yang terakhir pas bâdâ sè endâ'. Sè mangkèn bâdâ è TikTok, jâ, yu. Onèng, kan? Juwa sè endâ'. Ghulâ ghi' malarat 2026, 2015, 16. 2019, 2018 mulai ceramah. 2020 mulai masuk YouTube. 2023, lambâ' rèng binè' sè ta' endâ' ka ghulâ ka sapa nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ini siapa?" "Ih, kamu lupa ya?" "Ini siapa?" "Aku." "Eh, kalau kamu ceramah tuh biasanya kamu bilang janda. Kamu betul ya?" "Emang kenapa?" "Aku mau janda loh." Sasi-sasi pettong bi' ko' marèna kèya. Lambâ' para rabu, lambâ' ta' endâ', lambâ' ghulâ èdina'aghi, lambâ' ghulâ ta' èna-karèna. Kapan molaè maso' YouTube, pas ghellem dhâddhi mardhuwâ'ân. Èkoca' bi' ghulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Oh, minta aèng. Tèngghâl contangan lèbâr dhi' ghulâ colo'. Sakalangkong. Aèng èangka'aghi kabbhi, anèng adâ' sè èbukka'. Pola soro ghibâ molè rèya. Ampon, Kè, contangan, Kè. Sakalangkong sè ètotobhâghi bâghellâ', Kèyaè. Boh, mayu molè lokol 12. Korang. Kamu kurang. Aku udah. Lah, enggak, ceramahnya maksudnya sudah. Abâ, jhâ' ghulâ normal bânnè kèng ta' lebur ka rèng binè'. Ghulâ èpatabâri ka Jhâbâ, èpatabâri ghulâ. Èpatabâri, ngèrèng, Kèyaè. Ma'lè mon pangajiyân è Jhâbâ sampèyan ma'lè ta' so-lesso bâli ka Madhurâ. Bânnè kèng ta' terro, tapè ghulâ enga' lambâ' rèng binè' ennem sè nolak ghulâ. Adâ' rèng binè' endâ', coma sèttong rèng binè' sè endâ' narèma ghulâ ketika ghulâ malarat. Ketika mangkèn ghulâ bi' Allah èpaghâmpang pas abinèya polè, tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Makanya, untuk saat ini, saya tetap berkomitmen tidak mau menikah lagi. Tao lagghu'. Bi' dân ghulâ èghâressa, para rabu. Dân ghulâ mon mangkèn, alhamdulillah. Iyâ mangkèn, iyâ mon karo ngakan ghulâ ta' malarat, jhâ' colo' ta' bi' mor-komor. Enten ongghuwân lambâ' nèka roma ghulâ ta' andi'. Ngakan nèka ngampong ka majhâdhi'. Ta' andi' ponapa sakalè, rèng seppo malarat, rèng seppo binè' malarat. Dân ghulâ sholawat sè èbâca lambâ', mangkèn ghulâ pagghun maca sholawat kèng la ta' niyat nèka pon. Ghulâ mangkèn la molaè èobâ niyat kèng terro syafaat Nabi Muhammad. Lambâ' sè maca terro sogiyâ kalabân barokana sholawat. Dân ghulâ mangkèn nèka èghâressa. Dân ghulâ mangkèn èpaghâmpang. Alhamdulillah, roma mangkèn lebbi dâri sè èkennengngè mon. Bânnè karo andi' èttong roma, lebbi dâri sèttong. Kèng sè nokowi coma èttong, nèng èttong kabbhina adâ' ghi. Mobil lebbi dâri sèttong, meskipun èngghi nè ketto', sè nompa' karo kaduwâ, ta' ghellem aobâ bhârengnga. Wah, ko'. Tapè dân ghulâ yakin, haqqul yakin. Dân ghulâ sè bi' Allah èpaghâmpang nèka mornè karna dân ghulâ palambâ' ngamallaghi sholawat. Saya tidak mengajak Anda baca sholawat dengan niat yang bukan-bukan. Sampèyan mon maca sholawat, ta' osa niyat kèng terro sogiyâ. Namun yang ingin saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini, dengan sholawat kita, maka niatnya yang pertama diperbaiki. Niyat dân ghulâ lambâ' kan la ta' patè beccè' kèng terro sogiyâ. Maka sampèyan mon maca sholawat, bacalah sholawat dengan satu niat mengharap ridho Allah, mengharap syafaat. Sè pentèng la maca sholawat. Makè niyatta sampèyan ridho Allah bân sholawat, jhâ' kobâtèr. Sè pentèng sholawat dhika èbâca. Urusan dhunnya bhâkal ghâmpang, urusan dhunnya bhâkal nabâng ka sampèyan. Sè pentèng sampèyan nèka maca sholawat. Bânnya' ca'èpon ulama, "Fasholli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsira." Sè pentèng pabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya'tika bil faraj." Sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang. Napa saos sè èkaniyat, napa saos sè èarep, maka bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalabân barokana sholawat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèra-kèra siap napa ta' siap maca sholawat? Siap napa ta' siap? Mandhâr ta' karowa jâwâbhânna sè siap, mandhâr èamallaghi, na. Sholawat nèka cem-macem. Sampèyan songkan ada sholawat tibbil qulub. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Bâca sampèyan li-bâli. Maka kalabân barokana sholawat, panyakèt kaulâ bân ajunan, panyakèt zahir, panyakèt batin, bi' Allah bhâkal èpasalamet, bhâkal èpabârâs. Amin. Kalau sampèyan itu baca sholawat bisa banyak, saè dâpa' 1000. Ompama ta' bisa 1000, mè' pola bân marè abhâjâng sakalèyan. Kèng coman, palanjhâng mon nèng sakalèyan maca sholawat narè, la ghârrâ. Makana mon la ghârrâ. Makana mon rèng seppo mangkèn makè ca-maca sholawat ta' teppa' jhâ' co-koco. Makè maca istighfar mon rèng kona kan ta' padâ bân ghulâ bân sampèyan. Mon ghulâ bân sampèyan kan, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah," kan dâ' iyâ kan? Tèngghu mon nembhâ ta'? Ora la. Ora la. Ora la. Manossa jâ' jhung mon la towa. Mara kèdingngaghi kan lo. Abâ, coba abhâjâng dhikkiran. Mon imamma, wo, khoso', fasih. Ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhabbataka wa ma'rifatak. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadait wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu ilahi rabbi anta maulana subhanallah, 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 subhanallah. Iyâ, imamma. Emba pèrengngaghi budi. Banlos, banlos, banlos. Banlos, banlos, banlos. Arapa mè' aghâlâdhâ? Subhanallah wa bihamdihi daiman abada. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu akbar. Lobâr, lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr. Tèghâl jhâ' co-koco dhâddhi bhuju' makè lobâr, nyo. Mangkèn makè la sè pase dhâddhi jhârângkong. Bhender? Kenapa? Mangkèn bânnya' ulama sè mateppa'a maca sholawat mangkèn bisa fasih, ta' padâ bi' sè man-lambâ'. Dhâddhi, pabeccè' pola mangkèn bisa maca saè, pasaè. Dhung-kadhung maca pateppa' ma'lè bâca'na kaulâ bân ajunan paraddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè jhâ' rèpot mangkèn. Jhâ' mangkèn nèka sholawat, sè asholawat mon tempona rèng-bhâreng sanèka bâru' sholawat, mon kadhibi' ta' kèra maca sholawat. Yâ, tapè kan yâ la lumayan, saten-bhuntenna hadir ka majelis sholawat bisa sholawat. Jhâ' mangkèn makè atarawi, atarawi mon atarawi, na kèng coman mèlè imam, mon imamma pas abit haram adâ' ma'mumma. Padâ makè è Bhângkalan. Sampèyan kèya mon pas imamma teppa' ka sèjhâng malanjhâng, mara rabu jhâ' cem-macem. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jaza'an min rabbika 'ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahman. È budi nyambit, "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya." Ongghuwân. Bânnè karo sè ngodâ emba marè. Pola la. Lulusan dimma, Cècong? Arapa bahasa buranna? Arè mon abit ghâllu bârâ. Pola la. Wih, dinna' la karabit, kakè mon nyarè sè ghâncang ka bun bârâ', ngallè emba ka bârâ'. Abu, polana koca' ghâncang, ollè 2 arè abâli polè. Ma' abâli, bâca, iyâ sala ghâncang. Ghâncang ghâllu, Cong. Engko' ghi' atakbir imam mala asojud, nah. Arè mon terrossaghi colpa' tengnga'na. Ora la. Ora la. Ngallè ka masjid dâjâ haram sampè' tellasan, emba, bâh, pernah, nè. Mè' pernah, bâh, la karo è dhissa sè cocok, nah. Arapa, bâh? Ngala' mènnem. Sala marèna èangka'è kolek, è. Dhâddhi, tor kadhâng kaulâ bân sampèyan mangkèn ibadah, mon ibadah, tapè nyarè sè ghâmpang. Tapè tèghâl, nah, ètèmbhâng ta' maca sholawat sakalè dengan hadir ke Pesona Kausar, Al-Kausar, meskipun seminggu sakalèyan, nèka ampon ta' padâ bân sè ta' toman maca sholawat sakalè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr bisa'a istiqomah. Mandhâr bisa istiqomah. Mangkana mon bâdâ majlis-majlis sholawat, ghibâ pottrana entar ka majlis sholawat, kita bersolawat bersama-sama. Mudah-mudahan dengan bersolawat, kita seperti apa yang dinyatakan, "Fasholli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Kalabân sholawat nèka dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èpaghâmpang urusan dhunnya, èpaghâmpang urusan akhèrat. Ala hadzihin niyah wa li kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rabu, ampon pokol 12 lèbât saparapat, kèrana ta' memungkinkan dân kaulâ nambâi ceramah lanjhâng polè, karna mon kaulâ ceramah abit dhâggi', empèyan nèka mon ta' molè bânnè kèng ngèdingngaghi, ngèdhâ. Mandhâ iyâ bâbâ jâ tu bânnè. Ghi, kaulâ makè ceramah sampè' kol 2, sampèyan ta' kèra molè, bhender kan? Ta' kèra molè, kèng dâpa' ka bengkona èpèsowè kaulâ. Colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, yu, billahi tengnga poto ka sadhântè. Ètèmbhâng èpèsowè bengkona saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an murni ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.